kok borok kok angka Tripura haste ni borok bo songrok ni mani kok o kok borok kok no Tripura haste no karibo Mizoram haste o sajago abono karei Bangladesh haktoro bo kok borok kok sanai rok tongo nyo tongo tumung no seung kaisa sini Seikrung Noresh Chandra Debbormani bijabo seung tumung nai nai kyang gai kok borok Tripura haste ni joton selai kebangkuk borok bo songrok ni mani kok ni sao o bijabota angkai sini Tripura haste ni Tripura Riyang Jomatia Nuwatia Koloi Murasing Ucoy te Rupini o kaisar dofani borok rok kok borok kok salayo honai जों saimano tamu khaiba kok borok kok sanai ngya khaiba kok borok kok dek ngya khaiba kok borok je dialect ni hinmani abo tabuk ni jorao hongke kaisuku honai romjago abo thangnai STPGT rogo bo sumung phayo tam hongka kabo Debborma Tripura Riyang Jomatia Nuwatia Koloi Murasing Usoi Rupini obo haikai o kaisuku dofa ni kok no kok borok kok honai romjago hai himpano जों saimano thangnai 2011 ni borok lekhamung no ruksawi oro जों orobo kisa phunukjak tongo 2011 bisini borok lekhamung no rugui Tripura haste o kok borok sanai rok bangmani Tipra oro Tipra hamani Tripura bai Debborma khobjakana a jaga o Tipra dopharok tongo 5,92,255 5,92,255 kok borok sanai rok o Tripura haste o tai Riyang tongo 1,88,220 Jomatia tongo 83,347 oro Nuwatia bai Murasing no hongka kaisa oge phunukjak 14,298 Usoi no khai phunukjaka 2,447 abo bosok joratui kubui jo saimiya tamkai o bijap no ruksawi ngya khai ba 2011 ni census report to जों sini mobile ni internet ro khulukanyo जों sawi manthango hongka koloi tei rupini hingkai halam dofani bedek ni romjakmani bagino borok lekhamungo o dofa kunani borok besuk bang abono phunukjagya phiaba borok ni baithang ni kaisa mail motha hanai saklaimano ruksakakai borok ni bangmani prai 25,000 ahai tongo koloi 15,000 tai rupini 10,000 tai abono karibo Bangladesh haktoro 1.5 lakh ni selai kisa kebang kok borok sanai rok tongo Assam tai Mizoram haste o hongkai 30,000 ahai borok tongo sana thangka kai sini Tripura haste Assam tai Mizoram no tumuno khopka kai kok borok sanai rok jotoi o haiongo hunjnai 10,85,500 asuk jona hai kok borok sanai rok tongui tonglai aboni bagui kok borok angkha o hani besarok ni kok angka o kok borok sai sai bisiromoi okra jakra rok ni khuk bai khugo sajagai phayo honpano sini bubagra rok kabangma sawi o kok banyo kok sawi thaka hani honpano kok borok kok rubai ni laibumao puila kok borok bai bijab khlai seijakmani eba kai sapokjakmani hingkai Dulot Ahmed bai sei kelangjak kok borma ong Tripura Biakaran Dulot Ahmed dai Muhammad Umar borok kenei bai sei kelangjak 1897-98 ajorawo seijak kaisa kok borok kokma nya khaiba kok borok grammar
abono sini kok borok kok rubani laibumao jotoni sekang seijakmani bijapani seng sini mokol beskango tabuk seng nukmani eba sawiman mani tai kok borok kok sanai rokni bising puila seinai abokai Thakur Radha Mohan Dev Burma bini yaktui 1920 o kok borok ma nei kaisa kok ma bijap seijaka obokai kok borok sanai rokni bisingo puila seijakmani tei kaisa kok hangkai aboni selai teibo bisi kolokma sekango bo kok borok kok sajagei phayo seijagei phayo hne hinpano aboni selai sekang seinai rok 1841 ni simi sung tumno sengkhai ani ne FI re Charles Abraham Grierson, J.D. Anderson, W. Hunter abo hai phatarni kwbangma kokno khursawi seiklangnai rokni no rwksaka kaibo borokni joto seijak journal rogo kok borokno kebo murung kok kebo tipra kok tipra kebo hil tipura tipera hairokai Sri Lanka borokni journal lo hai himpano korok sapano kok borokni salangnai krei aboni bagai kok borok kok rubani laibumao puila kok borok hanai bumung phari sinai abokai Thakur Radha Mohan Dev Burma bini yaktinyo puila kok borok hanai simung mano abon selai sekang seng sawipan phaigena tipra kok tipra hil tipra jespano tamukai kok borok hanai simung manmani hinggakai 1920 o Thakur Radha Mohan Dev Burmani kaisa kokma bijap a kokma bijap no puila obo hai boyni simungo kok borok nei seng kok thai seijak manmani 1900 selai sekang bisiwo abo hai kunu seijak ni mari tai gerei Dolod Ahmed wo bini 1897 no bokai kok bor ma nesiru kok bor ma kok borok makai seng Thakur Radha Mohan nijor ne simi mano abo ni bagi seng omorok no bo kisa misa seng kok borok no hamjak nai rok kok borok no sanai rok tei kok borok no saya rok bo sinani saimanani nango bijab rogo seijak to kwbang mano tongo seng omorok no saimang kang kakai sini tinang go sini laibu mano rwksawi bobo hai tongmani seng aborok no bwskango seng sekangui thangtani o kaisa subasu kaham ango tei saimanani nango amsukno jotono hambai yapari orno mthaka